Wayu Rate. Kagelaran Ida sasuhunan Boyose. Ida nelaran anu Sangkaning kawisésané punika, akéh raris niki madué sisia. Sisiané paling mautama, Ida Hyang Réulan. Yén uningayang titiang buat kajegégan Ida Hyang Réulan, tan péndah sakadi Sang Hyang Ratih Nirandana. Déwa Ratu néténg ngudiang Ida Wéng ngemel-mel padidi. Paling melah buka jani. Ida Hyang Réulan lakar tau. Lakar tau rasa. Yah dong, Déwa. Nah, kéto Luh. Dabdabang, dabdabang déwéké. Singgih nawang titiang anak. Duaning titiang punika anak sisia sayang. Sampun pedetang. Pidageng durus. Pakasa mangkang pertiwi tani. Wanti. Wantian gumeter. Mangkin delem-delem uri sapa mijil tuan nini. Yéning kadi asapuniki ri sapamedal Palungguh Ratu, anggon sayuwakti titiang. Yéning ngerahang titiang saé, tan péndah sakadi patnin Ida Batara Siwa, Palungguh Ratu. Mana sirang ibunda sida slamet kalapu-lapu ané ngalaken sirah diraja. Ring payudan punika, kalapu-lapu pamangkin Palungguh Sastra. Makarya raris. Kéwala duk tigang rahina niki. Duk tigang rahina niki. Mabener. Sirang ibunda nyumpena sirang Dang Guru. Dong ipin Palungguh Ratu. Mabener. Daging niki ada punika. Abisama sirang Dang Guru lawan sirang ibunda. Lamakané kasidan ngwaletaken ri palatran sira Sri Wayu Nating Dirang Nurut. Wénten raris titah Ida Hyang Guru, mangdané prasida Palungguh Ratu wales ring kasor Ida Sasuhunan Ida Hyang Maha Guru. Palatra sira Dang Guru, wit sangkaning ékané kasirang Empu Bradah Nurut. Kasar ring kasor Ida Hyang Guru, sangkaning éka winayanipun Empu Bradah. Yata kang nimitaniang érang, érang sirang Wisya Geni. Nika sané mawinan érang kadi rasa kayun Palungguh Ratu jagi ngwales saking susuk. Yan natan kasidan sirang Wisya Geni angwalesaken ri palatran sira Dang Guru. Nirdon, nirdon, sira ni Wisya Geni pinaka sisiwana sira Dang Guru. Kénten sampun, érang mangkin kayun Palungguh Ratu punapi mangkin pamarginé. Niki titiang punika taler sisian Palungguh Ratu. Meneng-meneng kita maka, sira jiwa coba praya ngingkinaken kanang winaya. Yaning kéné kanang wicara. Ingkéné angingkinaken adi kanang winaya. Napi punika winaya, Ratu? Kita angrep ulah. Lawaning kita nini kerandang punika kita maka. Dumujug kita ri sadinaning mangké juga. Yata dumujug mraweteng kanang. Pasar Kediri Raja. Mangkin titiang mrika ka Pasar Kediri. Ngudiang mrika, mablanja mrika. Ngudiang titiang mrika ka pasar. Madagang naik kema, doang dadal ané mau utama. Kok sané mangkin titiang dagang, dagang, nah. Ah, kéwala. Sambil nyai madagang aja dua. Sudah samping-samping nyainé. Ya, yén ada rare, ada mémén ngajak rare ka peken, jak paling. Kuda jak ada rare di peken. Paling. Paling. Bilih-bilih yan kasidan begitu makur. Amanung putran sira Sri Aji Jayabaya pinaka sarining pedaksinané buta. Ditekap sira pecari. Wénten yén pét wénten okan Prabu Jayabaya. Sarining pedaksina atur mémé ditekap sira pecari buta. Yén sampun nyak ida putran Sri Aji Jayabaya, sira untung Kediri Raja ditu menang mémé. Iya. Kéwala wingkéné aji pudak setengah langsung ané nganggo sariran kita makan pang jegég nang madagang. Sinah buana liu mabelanja. Oh, bener. Wah, ya sudah mangkana. Enak adan tinggal-tinggal kaya macam-macam. Wah.